Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim ingai diu chu ahile, lolhing masa le chun kitin kihilna thei tah a thusim ahi. Achaichan hin ngai dingin kahin tem uve, thusim ana ngai pan tau hite. Lunboi hi anu toh bou cheng ahin, insung hahsa tah a khosa lhon a, anun na atoh a sum ahol a, Lunboi lekha asimsah ahi. Jingkah khat Lunboi nun an hon agon, anchang kikoina bel sung aven ahile abei tan. Hichun apon aval in alhiso tan, chuin alungthim in ama le ama akihouvin, kachapa hin service khat mu loi loi hen lang, kagenthei kile tale kati vale. Natoh lah kajou tapon, kadamlou jeh in tong kit hih leng kachapan lekha asim jou kit lou ding. Ipi ipi hile kachapan lekha simjom theina din, lal lheh jongleng sum lon kikon kit tahen atin. Natong din akigongin, ahinlah Lunboi vang nomtah in ajalkhun a imu nalaijin. Chuin achen achapa Lunboi jah a, Boi, kithou loi jin, kisutheng in lang nani koma tu jingkah a an hon ding anchang apan gala tan, kei sum lon kapotdoh e, atin apotdoh tan. Ahinlah Lunboi vang akihetmosah in athou pon ahi. Anu potdoh jouvin mang anei tan, amangin nungah melhoi tah khat toh alamkhom lhonin nom asa lheh jeng lhonin. Chutah chun phone ahung gingin ahile akhang tan, alupna a kon chun alung na valin, koi jong chu hia mi mang neinop laitah a chu hung kiphone ahi deu, atin avet le anu ahin, phone alan, Hello, aga ti le anun ahin houvin, Lunboi, tuchan geiya natho nailou ham? Ana thou loi jin, kahung chan geiya natho hile phalou ding ahi, atin phone athat peipei tan ahi. Chuin Lunboi jong ngaplal sasan athouvin akisuthengin ani koma anchang agalan ahon tan. An hon le aphun toh athon ahile chomlouvin anu ahung lhung tan. An nekhom lhon tan ahile bu akakha tan. Chuin anun aphoh in, Boi, iti nahon a an kah hita, ati a alunghang tan. Anu ahousen, Nadu lou le neh dau, an hon hi thil nop nahisah ham, atin ahin. Anu in, Ahipoi boi, tia asei laijin, chupet tah chun ankonga konin Lunboi apotdoh tan. Anungin anu jong lhasetah in alhiso tan ahi. Lunboi jong school kaijin ache tan ahi. Nikho masa ni ahijeh chun aloiho toh mun khat a toukhom u numei ho adaijun ahi. Hichun homo thimkhat hi ahung amuvin ahile, atohnun chuin Lunboi in jong amapa chu adaiyin, Hi sister, namel ahoijin, keiya lou din napamaije, atin ahile, homo pa jong alung ahung hangin, Ei, mi chavei jongchal gol, tin ache pai tan ahile, Lunboi jong alung hang kit in, Are, khuchin nusal chavei khun, ei nuisat tave toh, atin akipatdoh in avodin ache tan ahile, pasal khat amin Seiboi kiti khat in ahin khamin, Ahipoi e sopi, kinah pou hite, Bible in kinah ahe deipoi, atile Lunboi jong lunghang pumin anuiyin, Aki evangelist sah dan hi, atin alengkou ajot le, Nang toh navoh than ve tang, atin adalha tan ahi. Chuin Seiboi le Seipu jong akilhon khom lhonin, chuin Seiboi in Seipu homo pa jah a aseiyin, Sopi, namin ipi ham, tin adongin ahile, Seipu in jong, Sopi, kamin Seipu ahi, nang min la, atin. Aman jong, Kei min Seiboi ahi e, achutile jolcha khat ihi lhon chula, akiti lhonin anui lhonin, Ahile sopi, na aim in life ipi ham, tin Seiboi chun adongin ahile, Nikhat le fashion designer hiding kanom e, tin adonbut in. Aman jong, Kei hin Pathen natoh ding kati ahi, atin. Apha e, akiti to lhonin akikhen kit lhon tan ahi. Nikhat Lunboi in dukan khat a jalda cho a ache le nungah khat in nehthei ana chon. Amun alhunin nungah nu jong ahung kiheijin ache tan ahile, Lunboi in amang ageldoh in, amanga amu nungah nu chu ahi ahet phatnin amu nom lheh jeng tan ahi. Nikhat Lunboi nun Lunboi ahouse tan ajah a, Boi, nanu kei lah kateh tan. Dei bangin la na katong jou tapon, chule katha lhasam tan. Hijeh chun koiman sum loa ana tong dingin la eidei tapon. Hijeh chun hoitah in lekha simin lang, natohna neokhat beh kijihdoh tangem. tin ahoulimpi tan ahile. Lunboi jin aseijin, Henu, ken jong kahol a kajih louva nagel ham? Service chu kimo amumu thei nahisah ham? Atin chuin anu in jong aban seibe talouvin achapa chunga alunggim lheh tan ahi. Nikhat migilou hon Kimneo guh dingin ahin jampi tauvin ahile Lunboi jin ahet phat in lampia ana tingin, chuin akidalpin ajou tan. Chujouvin Lunboi chepei ding akisan ahile Kimneo vin ahin houvin, He u, tin aga kouvin aban ima seibe ngam louvin aumin. Lunboi in jong, Nao, ipi ham? Itia migilou ho nahin kimatsah ham? Atin ahile. Kimneo jong, He u, bazar a an me cho a kahung le eihin mat u ahi, atin lhisoh pumpum in asei tan. Chuin Lunboi in jong, Tun nachena dinga lungmong in che tan, ati tan ahi. Kimneo in jong, He u, kakipah vale, atin ache got phat in Lunboi in, Nao, na contact number neipeh thei ding ham? Atin contact number akipeto lhonin akikhen lhon tan ahi. Nilhah in akitext lhonin lungset thim thu asut lhon tan. Chuin nungah anun Lunboi jong, He u, nangin ipi nabol ji hitam? Tin adongin ahinlah tohna ima neilou jeh chun alungin akigelin, Ipi natonga ba kakisei ding ba ham? Atin. Ahipoi, government ojan kisei hen, atin Kimneo jong, Nao, government oja kahi je, ahivanga kakhel a mi kapansah ji ahi. Ajeh chu ken henu hoitah a asun ajan a kaumpi loule hithei lou ahi phat ahi, atin. Chuin Kimneo in jong, He u, nang vang hi nom na um e, atin akipah lheh jengin. Lunboi chu service neikhat dan a angaito jeh chun akilungsetpi tan ahi. School a chun Seiboi le Seipoi chu lekha them pen in apang jing lhon tan. Hijeh chun kipaman jong tampi amu jing lhonin. Chule lekha sim pontho ahi lhonin, kingailu tah in akivop jing lhonin, chuin Seiboi in Seipu jah a nikhat asei. Bai, Lunboi le Kimneo akingai tai je ti thu kajan atah hei mo? Atin ahile Seipu in jong, Kisuh u ngei, kitou ngei lhon jongle pasal pan service anei lou laisen, mang thu ahi bouve. Khuchi numei chavei sum lolip ho. Tun sum ladoh inting ajah neo. Eini kingai hite, tileng iti nop da ding ham? Anun genthei tah a alodoh ho chu avetsah ji le, khanu jong chu kitai kei hina ta, tin asei tan. Seiboi in jong, O, chuti ham? Atin amani jong bag akipoh lhonin apotdoh kit lhon tan ahi. Hitichun Lunboi le Kimneo akingai jin, aloi ho gari neo amangin Kimneo toh kimuton ache jingin. Ahinlah anu vang genthei tah in na atongin sum alon, chuin anu in na atoh jing laijin aven ahile, achapa le adongmanu gari neova akipoh lhon chu amun. Na asa lheh jengin, hitichun amani jong lungset hinkho mangin, chule anun alodoh sa sum jouse Kimneo chung le ju donnan amangchai tan ahi. Nilhah in insunga anu atou laijin Lunboi jong ahung lut in, a room a alut got laijin anu in akouvin, Lunboi, kakoma hung tou tadin o, atin chuin Lunboi jong achen atou tan. Chuin Lunboi in, Henu, ipi thu hitam? Tin adongin ahile, anu in jong, Boi, nanu ken hibanga namit doh ding kidei a, ibola hichan geiya hi kagentheina neihet phah lou ham? Chapa vahmangpan anei agou jouse noti ho henga nehnop changa anei a, ajona aneh ding chang jong amu jou lou kiti khu nasim kha lou ham? Ven, nanu kei hila kateh tan, tua nahinkho man hi nakhel lou le nung kou jongle chun kei kahin, nahinkho ahin navaigei ding ahi, atin ahinlah anu thusei ho chu iman ana gelpeh pon ahi. Nikhat anu jong ulsa long chut chut in sum alo kit tan, hichun Kimneo vin amudoh in alungset lheh jingin hichun akoma aja aseijin, Henu, khuchiva natong nupinu khu koi hija khubang siloma genthei tah a natoh ham? Tin adong tan ahile nupinu in jong, Chapa khat sunsun anei a, school akaisah hija, amapa la chavei dehduh a, nungah khat toh gari neova kipu lele hon hija, atin. Chupet tah chun ama jong akin jengin alungthimin, Keini kahi lhon de o, atin. Hilai muna genthei tah a anun sum alodoh ho, achapan adongmanu chunga nopsahna aman jou kei hita hi, atin ahile Kimneo jong alungna valin, masanga Lunboi in government oja kahi ati ho chu ageldoh in, kilhepna ahi ahet phat chun Lunboi chunga alunghang lheh jeng tan. Hijeh chun nikhat Kimneuvin Lunboi jah a khenna thu asei tan ahi. Chua pat chun Kimneuvin akhen tan, hoiya um ahi jong akihe tapon, ahinlah ama ngaijin Lunboi akap kap tan, alungnopna ding le ju le sa anen, anu toh akina jing tan. Nikhat waiting shed muna kham pumpum in ana um kit tan. Hichu Seiboi le Seipun agamudoh lhonin ahinlah Seipun, khuche mi chavei ho don angai hi atin, ahinlah Seiboi in aphoh in, ahipoi, Bible in nahingna kom ngailun ati bouve, atin akom a ache lhon tan. Akom alhun lhon chun Seiboi in akouvin, Sopi, sopi, ipi nati ham? Ibola hilai muna hi lumdeh du nahim? Ipi lungnatna nanei ham? Tin adong lhonin, chuin Lunboi ahah in ahile amani chu amun, masanga avoh gu chu ageldoh in, ajahcha lheh jengin ahin, Lunboi adingdoh in che ding ago tan ahi. Nikhat Lunboi jong avale laijin, nu le pa neilou chapang ni lampam a khutdo a tou lhon chu amun, alunglai atongkha lheh jengin. Nikhat munthim khat a alup laijin Kimneuvin akhenna ho nasan chuin alunga ala khat ahung kilangin, hichu, Thouving katin kapa koma che kit tange. Thouving katin kapa koma che kit tange, ama meipi bangin ajing. Ei lungset ding dang kanei lou, leiset na hin kapa lou chu kadou gal jing. Se, nanu sita jong leng, aphatna chul nei lou. Kisih a kahol kit le, alim aleng kit ding. Kapa in na neh ding, don ding ding lhingsetna um a. Idinga kei, vandu chu pavainu mang kahin. Mileng vaite anem jing e o. Kei gonggoh le gilkel gu a thi ding kahi. Ilou genthei a kavale ham. Kapa in a ning lhingsetna, sum le sel um, mileng vaite anem jing e. Kei gonggoh le gilkel thoh a thi ding kahi, ilou genthei a kavale. Se, nanu sita jong leng, aphatna chul nei lou. Kisih a kahol kit le, alim aleng kit ding. O, kapa koma kachen lai chun, iti nop hitam, lei nopna jouse akim e. Hiche sanga nomjo, phajo kadei jeh. Kachan ding dol kathum in tu. Lei gentheina kimsel kathum tai. Thupha choi in jon kit tange, kapa. O, akoma kachen lai chu iti nop ta, leiya nopna jouse akim. Tun kagel le kapa inpi kangai jing tai, thupha choi in jon kit tange. Se, nanu sita jong leng, aphatna chul nei lou. Kisih Vandonel, nangma dodan kachonse tai, lungset thei nei ngaidam in. Nacha ti dinga lom lou, nasoh thalah bangin nei sem tan Pa. Chapa, ven, nabolkhel jouse napan kangaidam in, gulvah loupi tah nanga dinga gonchaisah ahitai. Napan kangailut hi tuchan in adaipoi. Nomtah in masang bangin inpi a khosa tan. Kei mi chonse, sei ngailou le Pathen jalou, kadinga mun nei phalpeh le. Hin leiset pa kamelma hi ngai kit ponge, apal lai ni achom talou. Nanusi ta jongleng, aphatna chul ngailou. Kisih a kahol kit le, alim aleng kit ding. Kiti la chu alungsunga ahung ging, ahaldoh tan ahi. Chuphat in akigel in, thouving katin, kanu koma cheng ding, ngaidam kakithum tange, atin achen. Alhun in anu akouvin, anu amu chun kap pumpum in a-anga abohkhum in, ngaidam athum tan. Chuin anu in angaidam in ajah a, Boi, naboina ipi ham, atile ama jong lhasetah in kimneuvin akhenna thu ho asei tan ahi. Chuin anu in alhamon in, Boi, lunggim hih in, lolhing masa le chun koiman navenem taponte, atin. Hiche nia pat chun hoitah in lekha ahin sim tan. Kum thum jouvin Lunboi in jong service ahin kijihdoh in officer khat ahung hitan, a bodyguard ahung um tan. Chule Seiboi le Seipun jong alungtup lhon, amolso gel lhon in. Nikhat Lunboi jong gari a akitol jing laijin nupi khat le achapan lampia nehthei ana joh lhon amun, Kimneo toh kilou asa val jeh chun akum in achen nehthei agachohpeh tan. Chuin Kimneo in ahin ven ahile Lunboi ahi het phat chun masanga ana bolna ho ageldoh in akap kit tan. Ahin Lunboi jin alhamon in sum apen, amaho jong akile kit tauvin ahi. Kihilna thei tah lolhing masa le chun ti thusim chomcha hichan chun akichai tai. Angai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.